Sin embargo, esa mujer es una romántica empedernida a su modo. El otro día me decía, Leonelo,
Nosotras somos unas incomprendidas. Hemos de dar nuestro amor a Fortiori y el caballero de nuestros sueños no llega jamás. Famosísimo. Y el caballero de sus sueños sería el mismísimo Moctezuma con 100.000 cadenas llenas de oro y de diamantes. Bueno, pues habrá que ir a la casa del Moctezuma, te digo. Gracias a que conozco el corazón de las mujeres. Que conoce el corazón. Y que aspiro a no ser arruinado por esa loca, he ideado un plan digno de Maquiavelo. A ver, ¿lo queréis oír? Le he pedido al sargento Lombardi que busque la mejor comparsa de la ciudad. Y hoy, en la noche clásica, le propongo darle una serenata digna de una virgencita. ¿Podéis imaginarlo? Ella asomada al balcón y el candor de la música, la dulzura de la noche, la luna iluminando los jardines y cuatro o cinco versos de Petrarca que he memorizado para la ocasión. ¡Rendición de la fortaleza inexpugnable! No se puede imaginar nada más divertido. A mí más barato tampoco. Necesario estorbar sus planes. Piensa algo, mujer. Pienso que fuera bueno volver a Roma. Nunca sin él. ¡El Fuerno! Esto es por aquí, aquí y por aquí. Amigos, propongo un brindis por Leonello el Trovador. ¡Brindemos! ¡Brindemos! Pero dejad que os muestre desde dónde haremos esa serenata. Es importante el sitio. Más o menos. Caramba. Por ahí se asoma Flora Goldoni y no me ven. Vaya, no me ven. Es verdad. No me ven tampoco. No me ven. No. No me ven. No, no. Vaya, que no me ven. No. ¡Eh, Belante! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Que me estoy tomando el vino porque el tío del pollo es que solo se me deja la garganta. Cierto, alcalde, yo creo que este nos va a ser útil. ¿Sí? Sí, me parece que si toca alguna cosa, Flora nos tirará. ¡Ah, sí, con el arpa! ¡Claro, sí! Puedo tocar lo que queráis. ¿Qué queréis? ¿Algo así rápido, lento, agarrado? Lo que sea, lo que sea. Mira, ¿tienes algo romántico? Un ciel no es... ¿poético? ¿Poético romántico? ¡Claro! Tengo la canción del olvido. Esa es una canción que últimamente hace furor entre las chachas de Roma. Escuchad, maestro, me acompaña andante con moto. Sí, sí, pizzicato. Maestro, andante, andante sin moto, de gigante, toca lo que me dice. ¡Pichicato! Sigo con deseo por el camino, con tu olor.
es apasionante. Thank you.